Ngiyalithanda igama lenkosi. Ngiyalithanda igama lenkosi. Ngiyalithanda igama lenkosi. Igama lomsindisi. Oh oh oh, Dinorida, zita ra Jesu. Oh oh oh, Dinorida, zita ra Jesu. Oh oh oh, Dinorida, zita ra Jesu, zita ra Mponisi. Jehova mudzimu wanga ndi livhuwa ngano masiari khosi ndi livhuwa tshilidzi tshingafhangafha mudzimu wanga tshena zwi vhona zwori ḓuvha ḽi khou kovhela ngauri mudzimu wanga ḽi khou kovhela vhanzhi mudzimu wanga vha sa ḓivhi nḓila hune vha khou ya hone. Ndi livhuwa tshilidzi tshingafhangafha tshena tshi ita fhano kha uno muvhundu wa Ngwenani mudzimu wanga kha wonoyu muḓi wa Masindi mudzimu wanga ndi a livhuwa Jesu. Vhakale mudzimu wanga ro vha pfa fhanoni maṅwaloni khotsi yanga vha tshi khou ambiwa zwori vho vhona tshimangadzo hei ni Jesu na tshimbila khotsi yanga Ha vhonala vhanna vhe vha vha si na maṱo a u vhona. Musi vha tshi ni pfa ni tshi khou vhidzelelwa khotsi anga, vha tevhela vha tshi huwelela vha tshi vhidzelela vha tshi ri, Murena, ri khathutshele. Vha tshi khou ṱoḓa u vhona vho sa vhaṅwe vhe vha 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 tshi khou vhona. Mudzimu wanga, hu pfi tsho vha tshimangadzo kha vhathu vhoṱhe vhe vha vhe henefho, nge vha vhona Mudzimu wanga mabofu o no takala a tshi vho vhona. Na ṋamusi ndi khou ni humbela zwa uri Mudzimu wanga, khani ya masiara ḓuvha ḽa ṋamusi khotsi anga, itani tshimangadzo kha muṅwe na muṅwe. Munna ane a ḓo ḓa ima hafhanoni, Mudzimu wanga khotsi, mu fheni maipfi o fanelaho muṅwe na muṅwe. Ane a ḓo ri a tshi ya kha muṅwe na muṅwe khotsi anga, ḽa ḓo tsha muṅwe na muṅwe a kona u vhona. Ḽa ḓo ri ḽi tshi kovhela Mudzimu wanga, muṅwe na muṅwe a kona u ḓivha zwa uri ndi shavhela ngafhi. Ri rangeni phanḓa khotsi anga kha tshiṅwe na tshiṅwe Mudzimu wanga. Vha ruleni malwadze, ni vha rule na zwoṱhe zwine zwa vha lemela. Ḓuvha ḽa ṋamusi kha muṅwe na muṅwe kha ḽi vhe tshiga. Muṅwe na muṅwe a ḽi humbule na musi o dzula na musi a tshi tshimbila. Hanefha kha honoho muḓi we na vhea mutsindo waṋu, Jesu wanga, na vhane vha tou ṱodzimela nga nnḓa Muṋe wanga, nga vha vhone tshimangadzo. Vha ḓe vha gwadame hanefha, ni vha khathutshele ngori ni mukhathutsheli. Zwoṱhe hezwi Mudzimu wanga ndi zwi vhea phanḓa tshifhaṱuwo tshaṋu tshikhotsi, fhaṱutshedzani zwoṱhe nga Jesu. Ri a livhuwa nga masiari aya tshi ḓi vhona ri fhano ri tshi khou amba nga Mudzimu. Vhathu vha tshi kuvhangana vha ḓi amba nga zwinzhi mara fhano kuvhangana ri amba nga Mudzimu we a sika zwoṱhe zwine zwa vha hone na riṋe ra vha hone ngae. Zwino ri pfa ri tshi livhuwa vhathu uri vhathu vha ri pfalalevho vha ḓe vha pfe zwine ra ra khou amba. U nga vho ḓiswa tshine tsha nga thusa kana tshine tsha nga itisa zwino ha thome ri vule veseni lashu ya matsheloni. Ha ri vule iḽa vese yashu ya matsheloni ya Isaya 9. Isaya 9 thoma fha kha verse 5. Yesaya 9 from verse 5. Ngauri ro bebelwa ṅwana, ro ṋewa murwa, vhuhosi vhu kha shaḓa ḽawe, ho irwa dzina ḽawe Mulaya vhuṱolo, Mudzimu muhali, Randala, Nemula. Hosi yawe ndi a u ḓo ya kule, mulalo wawe a u nga fheli kha khuluṋoni ya Dafita na kha muvhuso wawe. U ḓo u khwaṱhisa u tika nga kuvhusele kwako na nga zwivhuya zwino na lini na lini. Zwenezwo zwi ḓo itwa nga vhuhali ha Jehova wa mavhuthu. Muṋe wa vhoṱhe o ruma fhungo ḽi ela Jakopo, ḽeneḽo ḽo kavha kha ḽa Isiraele. Ḽi ḓo ḓihwa nga vhathu nga ha vha Efuraimi na vho dzulaho Samaria. Amen. Kha ri vhale hafha kha 55 kha 50 kha 53. Isaiah 53 verse 1. Ndi nnyi ane a tenda e ra pfa? Tshanḓa tsha Jehova tshi dzumbululelwa nnyi? Ho takuwa phanḓa hawe sa ḓadzwana, sa mudzi u tshi simuwa mavuni o omaho. Ho vha a si na hune muthu a vhona ho naka, a si na madzanga. Naho ri tshi mu lavhelesa, ho vha hu si na tshivhumbeo tshine ra nga u tshi takalela. Munyadziwa o ṅaledzwaho nga vhanna, munna wa maṱungu, muḓiwa nga vhulwadze. O nyadziwa lune a vhuya dzumbamiselwa tshifhaṱuwo, a ro ngo ri tshithu ngae. Naho zwo ralo ndi malwadze ashu e a hwala, o ḓihwesa maṱungu ashu. Huno riṋe ro ita ene o rwiwaho, o ḓidwaho nga Mudzimu, o tsikeledzwaho. Ha tsini ene o rungelwa zwivhi zwashu, o pwashekanyelwa vhutshinyi hashu. Ṱhamu ya uri riṋe ri vhone mulalo i kha ene, ro fhodzwa nga ntho dzawe. Riṋe roṱhe ro vha ri tshi tekateka sa nngu dzo xelaho. Muthu washu o ḓo lavhelesa nḓila yawe fhedzi, huno Jehova vhutshinyi hashu o vhu thudzela kha ene. Amen. Ri khou ḓo amba nga hoyu munna no pfi Jesu we a ṱoḓa u fela vhathu shango ḽoṱhe. Ndi tshiga tshiṅwe tshe tsha itea kha shango ḽa kule kha vhatendi vhe vha thoma u tenda Mudzimu. Uri ho ṅwana a vhoniwa nga vhaporofita vha tshi bva nḓuni ya Abrahamu, ndi nge Abrahamu vha tshi shumisana na Mudzimu. Zwino ha vhana vha nnḓu ya Abrahamu vha vha tshi ḓivha Mudzimu we vho khotsi avho vha tshi shumisana naye. Vha ḓivha Mudzimu we a bvisa Abrahamu muṱani wa Uri hangei muṱani wa Thara. Abrahamu a vha mutsinda wa miṅwaha, a kala a si tshena vhahawe ndi u tovhelelana navho Mudzimu. Zwino a vuwa vhanna vhe vha muvhona hoyu Jesu a sathu bebiwa lwa ṋama, vho Isaya. Isaya o vhona tshimanga tshe tsha itiwa tshirembulu tsha vhathu vhoṱhe. Tshi tshi vhonala u khou mu vhona e munna ane na vhanna vha munyadza. A tshi mu lavhelesa Isaya hupfi ndi maṱungu a vhathu e hoyu ṅwana a hwala. O hwala milandu ya vhanna na vhasadzi. O hwala milandu ya shango ḽoṱhe, ngori shango ḽoṱhe ndi ḽa Mudzimu. Vhathu vhoṱhe vha vhidziwa vha vhathu vha Mudzimu vhoṱhe. Zwino u vhona ri tshi rali vhathu vha tshi ri vhidza nga hafha ra tovhela, i vha ri tshi khou funesa u funza. I vha kana i si tou funa no ri kana ri khou nyaga, a thi ri miṱangano yo ralo hunzhi. Ri tshi vhona na mahosi vho tou rali phanḓa, a thi ri ḓivha zwo ri ri nga ṱuwa ro kana. Ri nga ṱuwa ṱhaṅwe na riṋe zwikwama zwashu zwo laisa. Mara a hu khou ḓelwa hezwo. Hu khou ḓelwa tshiṅwe tshithu. Ngori he ndavha hu khou pfi kha i ḓivhadzwe mashango oṱhe. Ene muṋe Kristo uri arali ni mashango a sa thu ḓivhadzwa ye ndau, shango ḽi nga si kone u fhela nga mini vhathu vha ḓo haṱulwa ngori vha funa uri vha haṱuliwe vhathu nga tshithu tshe vha tshi hana. Zwino hu khou ḓisiwa ndavha ya uri vhathu vha mu tendela na Jesu. Hu khou ambiselwa vhasadzi na vhanna, vha ambiselwa munna o no lovhaho kale. Mara ho munna o kha ḓi tshila. Ri ni vhudze tshimanga ro tou rali. Hu nga vha na vhanna na vhafumakadzi hafha ane vha nga ḓiimisela u mu ṱoḓaho Jesu. U ya wanala. Vharabeli vhukuma vha ṱangana naye. Habe Isaya o mu vhona a sathu bebiwa. A sa na Maria mme awe a sathu bebwa, na Josefa a sathu bebwa. Na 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 vhomakhulukuku wawe vhaṅwe vha henefha tsini vha vha sathu vha hone. Mara Isaya dzumbululelwa tshithu tshine tsha ḓo ḓo u rengulula shango ḽoṱhe. Hu pfi roṱhe ra tshi tekateka muṅwe na muṅwe a tshi tovhela nḓila yawe. Muṅwe na muṅwe ra tshi ḓivha zwo ri sa fhano hu rabelwa midzimu ya fhano. Sa muṱa uyu wa muṱa hu rabelwa midzimu ya honoho muṱa. Zwino hoyo hu pfi o ri swika a ita zwo ri zwithu zwoṱhe ho. A zwi ime. A hu nyagei mudzimu vhathu vha xelana xelana naye miṅwahani ya kale. Ane na ṋamusi ni a vhona yo no tou vha nndwa yo ri muthu a mu pfesese. Ri tshi amba muthu ono vha na muṅwe uri zwino i yashu vho midzimu. Nga mini ro ḓowedzwa nga vhabebi. Vha ṱuwa vha fhela vho ri sumbedza zwezwo zwo ri ri rabelana nga tshashu. Na vhona ri tshi ya mavhiḓani huṅwe uya zwi vhona zwo ri nga ngoho vhathu a vha thu ḓivha. Vha ri vhakegulu na vhakala vha tshi shela mavu hafhaḽa muṅwe a tou ima henefhaḽa tsini a ri ya ni tshimbile zwavhuḓi na nṋe ri ḓo ni tovhela. Ni ri lugiseleni ngei phanḓa. Why? A vha thu ḓivha, vha ḓivha zwo ri muthu a tshi lovha o no vha mudzimu. Matsina hu na mudzimu we a amba zwo ri mudzimu pfi ḓo konḓelela zwithu zwoṱhe zwe vhathu vha ita vha sa thu ḓivha. Mara nasi ro fhiwa nḓivho vhana vha vhana vhathu. Hezwi ni tshi vhona nḓivho i tshi vho zama na uri na mahosi ashu kha vha i ḓivhe. A mahosi a Isiraele vho no nga vhone vha vho Dafita. Zwalo zwavho na ṋamusi zwi kha ḓi liliwa. Vha tshentshana maswolo tshi bva ino duty ya dzhena ino duty. Vhusiku na masiari nga mini ho lala muḓodzwa wa Mudzimu. Ho lala munna a songo faho, munna o bvaho o dzulaho na Mudzimu. Zwino nṋe ri vho nyagavho zwo ri a zwi tshi itea na vhashu vhaṅwe vha mahosi kha vha tendeho Mudzimu vha sa fa. Na ri ḓo fhela ngo fara fhela kani. U pfa lufu lu khou lu zwima ngo rali. Kha hono vhutshilo vhuṱukuṱuku vhune ra vha naho kha ri nyage Mudzimu. Upfi a tendaho Mudzimu a ngafhi? Ndi ni vhudze vhathu vha lushaka lwashu. Muthu a tendaho Mudzimu o nemba tshithu tsha vhukuma. Vha tou ṱuwa vhathu hafhano shangoni. Afho ngete vha tshea vho nyamalala vho ṱuwa vho ya Mudzimuni. Mara zwo vhivha hezwi tshi kha luambo lwa Mudzimu tshi pfi mugede o lovha. Ndi muya wa muthu wa pfumaho. Muya wa fa wa tovhela uḽa mupfumi. Houḽa mupfumi wa ṱuwa nga tshikhathi tshithihi ndi nga tori nga yeneyo miṅwaha mithihi na na Lazaro. A vho vhonala a tshi khou tambula nga mini? Muya wa muthu u nga ṱuwa fhano u songo dzivhuluwa wa pfa heyi ndavha zwavhuḓi, u ya xela. Zwi si na ndavha zwo uri muthu o ṱuwa o funza hani, zwi si na ndavha u vha na tshelede nngafhani. Mara ngori muya hoyo u xelana na nḓila ye ya vhoniwa nga Jeremia, Jeremia tshi ri kha vhathu nyagani nḓila ya kale uri ni wane gavhelo ḽa mimuya ya. Ndi nḓila ya kale kale. Ndi nḓila ya kale yo xela vhanna vhanzhi, yo xela vhasadzi vhanzhi, yo xela vhe vha funda, yo xela na vha songo fundaho, yo xela vhaṅwe vha tshi tambula vha sina na zwo uḽa. Mara heyi nḓila ya mukunda. Vhaṅwe vho fareledziwa nga zwa shango zwa vha ḓifhela ya vha xela xela. Matsina a i ngo fanela u xela muthu, ndi a ni vhudza vhathu vha vhathu vha lushaka lwashu. A i ngo fanela u vha xela mani. Zwino ri vho tou phushana ni khou amba ndo rali ndo fanela zwa uri ndi nga amba mafhungo aya ḓivha mafhungo o vho fanela khou ambiwa nga mahosi ashu aya. Zwino ndavha yo thoma wrong side yo ḓivhiwa nga nga vhatsinda ye tshisele tsho dzhena vhukoloni ri vho i ofha na riṋe ri vho sokou swika vho rali ha sokou zama hanefha musanda tsamba dzo ṱanganela. Why? Ro no vha na tshilo tsho ri nayo ashu mahosi oṱhe a sa yi Mudzimuni na riṋe na vhana vhashu u pfa vhoinwi vhaṅwe vhathu kha riṋe ho ḓala vhatambuli. Ni a vhona na golo dzine ra tshimbila ngadzo a si golo dzine dzine ra nga ḓo amba ra amba mafhungo raliho ni nga ri mangala navho iwe zwori uya sina na tshawe muṱani washu u khou nyaga uri vhudza zwifhio ngori zwi khou fanela u ambiwa nga vhathu vhane vha tshi tsa hafhaḽa na zwi vhona zwori na vhoine na vula dzinḓila hafhaḽa mara Mudzimu a isa kha vhatambuli u itela uri na vhatambuli vha dzhenelele. Songo sala u tshi vho ri ngori ndi ndavha ya vhothu vho pfumaho nṋe ri songo pfuma ri ḓo dzhena nga gai ri dzhena nayo na mahosi ashu. Kristo khou vhuya si zwino ṱuwa ni vhana. Hono wa miṅwaha minzhi yo suluvhela vhukati ha makole yo yo ṱuwa mara khou pfi mini khwi ndavha kha i huweleliwe a tshi tou ḓuvha ḽawe ḽa tshi ṱuwa nṱha ha thavha hafhaḽa u khou ri kha vhathu vhe a vha nayo tshivhani huwelele zwivhumbiwa zwoṱhe mafhungo aya vhanna vha tsha vho fara dzimbiluni zwo ri vhudze nnyi na nnyi. Matsina mafhungo a khou nyaga u bula swike na Venḓa na Vhavenḓa vha ḓivhe zwa uri Mudzimu u ya rabeliwa ho fanela. Ndi ni vhudze tshiṅwe tshithu hoyu Mudzimu ane nda khou mu amba nasi u ya vhonala mara ḽilombo a vha nga ḽi vhoni. Vha ḓo sokou fhedza vha tshi vhona wahavho muṅwe o ṱuwaho kale mara a huna thuso ende a vha nga mu vhoni a tshi khou ḓa o takala. U ḓo ḓa a vha sia na wari nga mini ene u khou tambula ho ngo ya muḓini wa hawe o ya muḓini we ra thubiwa riṋe na vhana vhathu. Ni a ḓivha hezwi ri sa tendi Mudzimu ri mathubya ma a tshi ri upfi mini uri Jeremia ndi nḓila ya mathubya. Vhanna vho thubiwa na vhasadzi na vhana, vhana vha boka miṱani, vhanna vha boka miṱani a zwi tsha ḓifha hafha muṱani nga mini ro xelana na muthu wa vhukuma ane ra funa uri mukuwele muṱani ra fuwa tshivhanda ṋowa ya kale. Khou nyaga uri vha liṅwe vese afha ri vhonisane kha tshiṅwe tshithu tshine ra ḓo rabela ngatsho hafha ndi tshithuḓe uri muṅwe na muṅwe a tshi rabela a ṅaṅe muṅwe na muṅwe a lwe habe ḽiswole ḽo lwela muya wawe zwo ri na ndi nga to itisa hani na ngori upfi hoyu muvhuso vhahali vha ḓo u dzhia a upfi u ḓo dzhiwa nga maberepe vhahali vha ḓo u dzhia vhanna vhane arali na zwi tshi vhaisa lufuni uri a thi ni khou pfa uri mini Davida uri ndo vhona muḓi wo vhona nṱha ha thavha hoyu a tshi vhuisa Jehova uri Jehova ndi nyono ḓo dzhena fha fhethu ḽa Mudzimu uri Jehova Dafita ane amba niti nga mbili ane zwi a ana sa zwi pendukeli ane tshi a farafara ene muṋe Kristo uri mini ane a ri kolodzea ri vha sedza murahu u fanela ndi uri wa vhuya wa dzhena khawo ndzhena u fele nga ngomu naho zwi tshi konḓa ima nga milenzhe u nyage tshi sa nyagei tshine vhaṅwe vhanna vha sa tshi nyage tshine na vhaṅwe vhafumakadzi vha sa tshi nyage ḓo wana tshi tshi u fhiriledza. A ri vhale hafha kha Mateo Mateo 27 u thoma i vhala hafha kha Hallelujah. Ndi khou vhona zwo fanela zwo ri ri ame nga tshifhambano. Ngori tshifhambano vhanzhi Vho wana nḓila ngayo. Amen. Vhana vha Isiraele vha vha tshi wana nḓila nga mulayo we Mushe a vhuya nawo nṱha thavha. Amen. Zwino tshi a tevhuwa haya malofha haya ri tshi bva nga malofha ya tevhuwa kha thanda nṱha thavha ha vhulawa muthu zwo ri hono a vhofhololwe mimuya ya vhathu vhanzhi. Ho vhofhololwa vho thanyaho, ho vhofhololwa vha songo thanya. Yes. Ho vhofhololwa dzitshaka dzo fhambananaho, Yebo. vhatshena na Amen. vhathu. Glory to God. Mugara muthu a tshi tenda tshi tshifhambano u ya tshila. Amen. Ndi hafho na hafho tshi pfi vha na lupfumo ngo nḓila. Vhakale ngo tenda hoyu Mudzimu vho vhuya vha vhona munna nawe a vha tshi hafu. Yeah. Vha tshi mu lavhelesa vha vha sa ḓivhi uri ndi wa lushaka lwa ha nnyi. Vha tshi mu lavhelesa vha mu edzanya na ṅwana wa Mudzimu. Hapfi ndi khosi ya u luga, ndi khosi ya Israele. Amen. Munna we a ṱanganedza Abrahamu a tshi bva nndwani dza mahosi. Amen. A ḓa kha Abrahamu o mu farela zwiḽiwa. Abrahamu a ḽa a nwa. Ho munna a fhambana na Abrahamu. Wa vhona muthu ha fheli. Muthu ndi Mudzimu. Ya vhona hafha kha vho riṋe ro hwala vho Mudzimu. Yes. Heyi tshithu tsho no pfi muthu tsho no pfi muya wa muthu a tshi pfi. Ndi khou nyaga uri before ri tshi vhala Bivhili kha Amen. ṅwe ḓo vhona nyana. Yeah. Thini ya vhona zwori naho no tou lala vhusiku no eḓela. A u vha u khou lora ṋama. Hu na muya u sa eḓeli. Muya u si wa heli Amen. shango. Muthu o thubiwaho. Hoyo muya a si wa ha mugede ni. Ri fhano ri ri ha Masindi. Yes. Mara muya une wa vha kha mukango kha wa Masindi a si wa ha Masindi. Ndi wa tshiṅwe tshifani tsha vho Mudzimu tshine ra nga si kone u tshi amba. Amen. Zwino tshetsho tshithu arali tsha bva shangoni tshi tshi na mulandu a tshi tsha vhuyelela Mudzimuni. I vha bad luck khulu nga maanḓa kha muthu arali a nga fa a songo ḓivhana na Mudzimu. Amen. Na nga vho ḓa o pfuma goloi dzi tshi bva hafha muḓini na wana na zwibeba mathaila muthu wa hone a tshi tshimbila goloi tshi lidza na bele. Yeah. Mara ra muya wawe muthu wo laṱiwa a zwi vhidzi tshithu. Mara vha nga u puta nga mukumba wa goloi muya wawe wo tendelwa ndzhena muḓini wa Wonderful. wa vhonana na vhatendi vha kale. Wa vhona naho muṱhanganela khou amba ngae we a vhulaelwa vhathu. Oh, Praise God. pfi a zwi vhidzi tshithu. Lazaro pfi vha tshi tshimbila na maṅa a sina na zwienda na ṱhoho ya ṱhoho ya wasi a tshi ambara a tshi fuka mikumba a sina mikumba mivhili miraru no mukumba a tshi lala ngayo a tshi vuwa ngayo. Mara upfi uri u lovha vharuṅwa vha tsa vha tshi Amen. vha pfa vha tshi mu vhidzelela muya u sa thu bva hafha a tshi vho vhidzelela Lazaro, Lazaro, vuwa ri ḓo ni tovhelela. Ho ni tovhelela tshi a kona uri afha ndi vhaṅwe athi vha ḓivhi. Yeah. Tshi sedza a wana muvhili wawe wo lala na zwilonda zwe zwe kha milenzhe na kha zwanḓa. Tshi thoma u lavhelesa wana muvhili wo no tshintsha, o no ambara muvhili muṅwe u si wa Yeah. Amen. Ni a vhona zwo ri khou postelana tshithu tshi songo fana. Ri khou postelana zwo ri ṅwananga miyanga u songo tenda u tshi khou ita zwithu. Mudzimu a nga u ṱanganedza naho nga vho ngo tou itani. A ri ambi nga tshelede hangeyi. A u ṅwaleli luṅwalo a pfi ndi khou ṅwala luṅwalo lu gidime phanḓa ndi tshi lu ingise Mudzimuni u ḓuvha hu na vhaambeli a zwiwe zwithu. Luṅwalo ri ṅwala nga mimuya yashu na mimuya. Ndi ngazwo vhakale vho ya vha dzula dzithavhani. Vhanna vha fhedza maḓuvha vha sa ḽi mani. Yeah. Vha sa nwi na maḓi mani. Vha hangwa uri muḓini hu na vhafumakadzi mani. Vha sia vhafumakadzi na vhana hu khou bikelwa vhana na tie mukala a si khou ḽa zwiḽiwa ni. A khou nyaga nḓila ya lushaka uri na riṋe ni nga vhofhololwa na vhananga vha vhofhololwa ri nga si yo ḽa safha na Abrahamu. Nṋe ri nga tou namba ra tou khetha zwori ri yo ḽa fhasi ngei. Ndi ni vhudze a thi na riṋe ri tshi phasa ri phasa fhasi ngei. Ndi hune vhashu vha vha hone hangei. Vhoṱhe vhanna vho faho na vhasadzi vho ṱuwaho zwikeleme zwoṱhe zwi fhasi hangei. U fhivha mbiluni ya shango. Ndi ngazwo na riṋe ri a vha vhidzelela hangei. Zwo ri kha vha ri ḓisele thuso mara thuso a i nga wanali. Thuso i ṱaḓulu ngori Mudzimu u ṱaḓulu. Ndi tshone tshine ra khou vhona ri khou ni tswenya ngatsho. Ri tshi isa kani u ḓa mara ri kuvhangane ri vhudzane nga Mudzimu. Vha tenda vha ḓo tenda, vha sa tenda vha nga tendi. Vele a ni nga tendi noṱhe mara u nga vha na mashudu muthihi ane a nga tenda. Ngori upfi na ḽiṱaḓulu ḽi a takala nga muya muthihi fhedzi. Yes. Ro ḓela zwone hafha. Ya vho matshelo ya vhumba matshelo vhanzhi vha ḓovha vho no dzivhuluwa. Amen. A huna mulwadze ono dzhena fhano a tshi lwala, Amen. a tshi lwala. Haya zwi iteni. Tshimbila na mudzimu wa kale, mudzimu wa lini na lini. Tshe shango ḽa tsika a ḓivhi hana maḓuvha. Adamu vho sa vhathu maḓuvha tshi kha ḓi tshila lini. Mara uri u tshinya thoma vhaliwa maḓuvha zwo ri na si 1. Matshelo 2. A thoma u ḓivha na miṅwaha yawe Adamu. Nga tshikhathi tsha u thoma vha sa ḓivhi miṅwaha, o vha sa ḓivhi zwo ndi ṱunḓa gai mavhele, o vha sa ḓivhi zwo ri watsheni mufumakadzi u funa u vuwa tshi ita watsheni, vha vha tshila vha dzula vha tshi nga zwipuka. Mara ngowa kha platform ya mudzimu. Adamu a thoma u ḓivha no kalaha. Thoma u vhona na mukegula tshikegula. Zwithu zwe zwa vha a sa zwi ḓivhi hezwo. Ho nyago u dzula na malombe. Amen. Ho nyago u dzula na malombe vhanna vhe vha tenda he ndavha i sa tendei. I tshi fhisa hu tshi gidima mapholisa vha tshi dzimu thivhela zwo ra tenda gote monga u dzhena. Mara nṋe ri khou i wana mahala ri khou i hanela mini? A ri dzhenelele. Guda man. Na arali u sa nyaga u tshimbila u tshi vhona uri u tshimbila u ḓo ndemela. Ḓifhe tshikhathi nyana tshiṱukuṱuku zwo ri kha ndi ḓo zama u nyaga mudzimu. Munyage nga mbilu yau zwavhuḓi. Zwi sina ndavha uri a u i kerekeni. Wo dzula muṱani wau u tshi nyaga zwo ri mudzimu wanga ndo pfa u tshi ambiwa nga iwe zwo ri u kha ḓi wanala. Nda ndi khou nyaga u wanavho. A ri vhale hafha. A ri thome hafha kha 43. Matthew 27 from verse 43. Ḓo ni ima. Khou nyaga u amba nga tshifhambano. Amen. Glory to God. Uphi? Tshifhambano tsha